Grüßt eich mitnanner. Un heint nochmol e Video mit em Text aus meim Band Zwischenzeit aus em Jahr 2008. Ich lies immer wieder mol gern draus vor. Hab mer grad so e schönes Fleckerl ausgesucht. Mer hört zwar die Autos e bissel rauschen, aber mer kann ja trotzdem den Moment genießen, egal wo mer is. Mer sieht überall was Positives, wenn mer hinschaut, wenn mer die richtigen Steiner findt. Moment, das is e Text aus em Jahr 2006. Es gibt keine Zeit, nur den Moment. Wenn man erlebt, spürt und genießt, das Leben lebt und mit sich und allem zufrieden ist, ohne zu überlegen, sich Sorgen zu machen, einfach nur lachen und glücklich sein. Für alle Zeit und jeden Moment. In dem Sinn, bleibt's glücklich, seid's glücklich, seid's positiv. Geht's in euer Gefühl, geht's in euer Herz und macht's das, was euch Freude macht, so gut und oft, wie es geht. In dem Sinn, alles Gute, euer Wolfgang von wolfgang-hofer.de. Servus.